Talburum Koromstrani Emily Boromganang Pol Dangsho Lelamong Naharyawi Hapong Hatai Katrui Lukurok by Malai Tongo Lukrongni Jungjalok Cheri Nai Tongo Abo Hagino Shangrong Shalo Sakbaitang Amsini Mono Bisiwo Tongma Khungsa Khungnoi Ringnok Khobui Angonwadi Center Rogo Thangmani Logi Logi Tiprasa Amsini Lamani Mukhangrokbo Naibukha Mangpliwo Kasai Feka Kamini Jaijorok Lamarok Bisikudungma Romuino Hamyangjak Shanamzagya Hiklaizak Joto Bukhak Cheri Naimani Lo 2023-24 ni Action Plan Senabai Kami Habonuni Tangfangrokno Dagi Mongrika Dakti Dakti Jengjal Tongmarokno Mokol Kaisamun Dayani Bagai